Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Хамӑр кӑларӑмра эпир яланхиллех иртсе пыракан эрнери чи палӑрнӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Раҫҫей промышленность министрӗ Денис Мантуров ертсе пынипе эрнекун Шупашкарта ҫӗршыври координаци канашӗн ларӑвӗ иртрӗ. Унта хутшӑнакансем тӗпрен илсен апат-ҫимӗҫ хатӗрлес ӗҫре техникӑпа технологисене аталантарасси пирки калаҫрӗҫ. Анлӑ ларӑва Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи элчи Михаил Бабич тата 60 ытла регионти министрсемпе департамент ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Канашлӑва кӗрсе лариччен хӑнасем республикӑри пысӑк предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Координаци канашне хутшӑнакансем килти тӗпелте усӑ куракан хатӗрсем кӑларнипе, электротехника тытӑмӗпе, Шупашкарта хатӗрлекен пылак апат-ҫимӗҫпе паллашрӗҫ. Хӑнасем палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енри предприятисен опычӗпе вӗсем кулленхи ӗҫре усӑ курӗҫ. Уйрӑмах электротехника кластерӗ кӑсӑклантарчӗ. Чӑваш Енри промышленноҫ аталанӑвӗ сертификаципе тӗрӗслев центрӗ епле ӗҫленинчен те нумай килет. Халӗ кунта электромагнитлӑ лаборатори ӗҫлет. Ҫакӑ туса кӑларакан продукци пахалӑхне лайӑхлатма пулӑшать. Кунашкал проектсем хальлӗхе Раҫҫейре сахал. Хӑнасем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсем республикӑри предпринимательсемпе ӗҫлӗ килӗшӳсем тума хатӗр. Чӑваштортехника туса кӑларакан паха продукцие Раҫҫейре ҫеҫ мар, пӗтӗм тӗнчипе пӗлеҫҫӗ. Апатлану тытӑмӗнче Чӑваштортехника пӗрлешӳ 55 ҫул ытла ӗҫлет. Республикӑпа Раҫҫей бюджетне те пӗрлешӳ самай тупӑш кӳрет. Кунта холодильниксемпе кӑмакасем, газ плитисемпе чашӑк-тирӗк ҫӑвакан предпринимательсемпе ӗҫлӗ Чӑваштортехника туса кӑларакан паха продукцие Раҫҫейре ҫеҫ мар, пӗтӗм тӗнчипе парать. Шупашкарти пӑр керменӗнче вара промышленноҫ предприятийӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑнасемпе пӗрле курав ӗҫне хакларӗ. Унта вун-вун предприяти хутшӑнчӗ. Чӑваш Енре туса кӑларакан продукцие Раҫҫейри регионсене тата чикӗ леш енне те ӑсатаҫҫӗ. Ют ҫӗршыв предприятийӗсем Чӑваш Енре инвестици хывса ӗҫлеҫҫӗ. Апла пулсан Чӑваш Енре бизнеса аталанма пӗтӗм майсем пур, палӑртрӗҫ Чӑваш Ене килнӗ хӑнасем. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Ку эрнере Чӑваша Раҫҫейри ӗҫлӗ ҫынсем кӑна мар, чикӗ леш енчен те хӑнасем килсе кайрӗҫ. Итали бизнесменӗ Стефано Бандеккин пирӗн республикӑри инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗртес шухӑшӗ пулнине эпир хамӑр кӑларӑмсенче пӗлтернӗччӗ ӗнтӗ. Вӗсем мӗнле пурнӑҫланса пынине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй сӑнаса тӑрать. Стефано Бандеккин Италире тӗрлӗ енлӗ бизнес. Кунта вара вӑл ял хуҫалӑхӗнчен пуҫласшӑн. Кӑҫалах теплицӑсем тӑвасшӑн. Ҫӗр лаптӑкӗ пӑхса хунӑ ӗнтӗ. Пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтернисӗр пуҫне ҫӗнӗ сортсем кӑларас енӗпе те ӗҫлесшӗн вӑл. Ку тӗлӗшпе унӑн опыт пур. Италире вӑл ертсе пыракан университетра 200 тӗрлӗ вӑрлӑх банкӗ упранать. Усламҫӑ пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл Чӑваш Енре мӗнле вӑрлӑх сутнипе кӑсӑкланнӑ. Вӗсен тӗслӗхӗсене туянса тӗрӗслесе те пӑхнӑ ӗнтӗ. Ун шучӗпе ку пысӑк малашлӑхлӑ проект. Мускавра Единая Россия партин 16-мӗш съезчӗ вӗҫленчӗ. Ларура партин ертӳҫине ҫирӗплетрӗҫ, малашлӑхра пурнӑҫламалли программӑсене сӳтсе яврӗҫ. Съезда Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци те хутшӑнчӗ. Единая Россия партин председателӗ унчченхи пекех Дмитрий Медведев. Парти йышӑннӑ проектсене малашне те ҫул-йӗр карттипе килӗшӳллӗн пурнӑҫласа пырӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ проектсем те ҫирӗплетнӗ. Вӑл шутра хулари кану вырӑнӗсене ҫӗнетесси, ял тӑрӑхӗнчи культура ҫурчӗсене юсасси, пӗчӗк хуласенчи театрсене пулӑшасси тата ытти те. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев парти проекчӗсем Чӑваш Енре те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнине каларӗ. Ҫӗнӗ программӑсем вара ҫынсен пурӑнмалли условисене лайӑхлатма, ҫамрӑксене аталанма пулӑшаҫҫӗ. Уйрӑмах ҫирӗплетсе хӑварасшӑн пирӗн ача-пӑчасене кирлӗ ыйтусем. Вот эпир пӗлетпӗр, ача-пӑча сачӗсемпе мӗнле питӗ кӑткӑс, хумхантаракан ыйтусем пулса, ашшӗ-амӑшӗсем ӗҫлеме каймаҫҫӗ, ачисем садике каймаҫҫӗ. Паянхи куна вӑл кӑткӑс ыйтусене пӗтӗмӗшле илсен Раҫҫей Федераци шайӗнче те ҫавнашкалах эпир Чӑваш Республикинче татса патӑмӑр тесе каласшӑн. Пирӗн Шупашкар хулинче анчах юлчӗ ҫав ыйтӑва татса парасси. Унсӑр пуҫне агропромышленность комплексне аталантарасси пирки, здравоохранение малалла аталантарасси пирки, вӗрентӳ ӗҫӗсене малалла тата укҫа-тенкӗ уйӑрса вӑйлӑрах аталантарасси пирки калаҫу пулчӗ. Хӑш-пӗр ыйтусене ҫакӑнтах татса патӑмӑр. Кун пекки нихҫан та пулман терӗ. Миллион та 300 тонна тырӑ туса илни вӑл пулман Российӑпелен. Чӑнах та эпир хамӑр та Елчӗк районӗпелен 60 пин тонна тырӑ туса илтӗмӗр. Вӑл пӗлтерет ял хуҫалӑхне патшалӑх енчен пулӑшнине пӗлтерет. Ҫак если кӑҫал та ҫакӑн пек пулӑшса пычӗҫ те иртнӗ ҫулхинчен кая мар тыр-пул, какай туса илесси уже пирӗн пуҫ умӗнче. Эпӗ шансах тӑрап малалла та ял хуҫалӑхӗ ҫакӑн пек лайӑх ӗҫлесе каясса. Вот халь юлашки вӑхӑтра ман каларӗҫ, субсидисем параҫҫӗ, питӗ лайӑх вӑл, ӗҫлеме интереслентерӗ вот сӗтшӗн, какайшӑн пани те. Ҫӗршывӑн шӗкӗр хулинче пулнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫейри общество телевиденийӗн ятарлӑ кӑларӑмне те хутшӑнчӗ. Передача уҫӑ эфирта пулнӑ май ҫӗршывра пурӑнакансем ӑна тӳрремӗнех ыйтусем пама пултарчӗҫ. Халӑх тупӑшне ӳстермелли майсем, ҫулсем тата больницӑсем тӑвасси пирки калаҫрӗҫ вӗсем, ытти социаллӑ ыйтусене те хускатрӗҫ. Михаил Игнатьева панӑ ыйтусенчен пӗри Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Аксарин ялӗнче пурӑнакансенчен пулчӗ. Вӗсем тухтӑр патне аякка каймаллипе нуша кураҫҫӗ иккен. Республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Аксарин ялне фельдшерпа акушер пункчӗсем тумалли программӑна кӗртнӗ ӗнтӗ. Ҫакна Алла Самойлова Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче каларӗ. Правительствӑра хускатнӑ ытти ыйтусем пирки Татьяна Раевская хыпарлать. Республика хыснин тупӑшӗ 5 миллиард тенкӗ ӳсет. Ку федераци хыснинчен килекен укҫа. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, бюджетӑн 90 проценчӗ вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав, экономика тытӑмне аталантарма кайӗ. Пӗр миллиард ытла ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетме, 230-шӗ ҫурт-йӗр хӑпартма. Ҫак бюджетра ҫӗнӗ объектсем те палӑртса хӑварнӑ. Ҫак ҫӗнӗ объектсене ҫӗклес тесе ҫак ҫӗнӗ объектсен хушшинче вӑл онкологи, ядернӑй медицина центрӗ тӑвасси пирки те ҫакӑнтах палӑртса хӑварнӑ Шупашкар хулинче планетари строить тӑвасси пирки те. Ҫавӑн пекех бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне ӳстерме те палӑртса хунӑ. Паллах ӗнтӗ, кунта нумай пулӑшу палӑртса хӑваратпӑр ҫак социаллӑ ыйтусене те тивӗҫтерес тесе. Пирӗн ҫак Министерство здравоохраненипе илсессӗн ун хӑпартӑвӗ тупӑшӗ ҫак пулӑшас енӗпе хӑпартса хӑваратпӑр 380 миллион ытларах. Ҫавӑн чухлех эпир хӑпартса пӑхса хӑваратпӑр культура енӗпе. Образование 900 миллион ытларах палӑртса хӑваратпӑр, 980 миллион та ҫитнӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, республика бюджечӗн тупӑш пайӗ 40 миллиард ытла тенкӗпе танлашӗ. Тӑкак пайӗ 41 миллиард, дефицит 1 миллиард ытларах. Ялсенче клубсем тума 40 миллион тенкӗ тӑкаклӗҫ халиччен кун пекки пулман. Тӑлӑха юлнӑ ачасене те хӳтлӗхсӗр хӑвармӗҫ. Вӗсенчен халӗ кашниех рабочи специальноҫне пӗр хутчен тӳлевсӗр алла илме пултарать. Енчен те вӗреннӗ вӑхӑтра студент ашшӗпе амӑшне ҫухатрӗ пулсан, вӑл патшалӑх пулӑшӑвне илме пултарать. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре пурӑнакансем тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗ илме пултарӗҫ. Кун валли социаллӑ пулӑшу паракан центра ҫитмелле. Тӳлевсӗр консультаци илме те, адвокат пулӑшӑвӗпе усӑ курма та пулать. Сӑмах май, пӗлтӗр асӑннӑ пулӑшупа 13 пин ытла ҫын усӑ курнӑ. Ял хуҫалӑх кредичӗсен бюджетран саплаштаракан пайне малашне тӳрех банка куҫарса парӗҫ. Ҫапла майпа ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлекен предприятисен кредитсене пӗчӗк процентпа тӳлемелле пулӗ. Анчах ҫакӑ кӑҫал илнӗ кивҫене ҫеҫ пырса тивет. Ку ҫӗнӗлӗхе агропромышленность комплексӗ, паллах, тахҫанах кӗтнӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Владимир Иванов кӑҫал ӗҫлеме пуҫлакан фермер программӑна хутшӑнса ҫак трактора тата утӑ пуҫтармалли ытти хатӗре туянма пултарнӑ. Патшалӑх панӑ пулӑшу 1 миллион та 100 пин тенкӗпе танлашнӑ. Кӑҫалтан ҫак программӑпа илекен укҫа виҫине ӳстерме шутланӑ. Малашне ӗҫлеме пуҫлакан фермерсем 3 миллион, ҫемье фермине аталантаракансем вара 10 миллион тенкӗ таран илме пултарӗҫ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсене кашни гектар пуҫне паракан пулӑшу 148 тенкӗпе танлашӗ. Анчах ҫӗрулми, хӗвелҫаврӑнӑш тата сахӑр кӑшманӗ ҫитӗнекен лаптӑксемшӗн укҫа лекмӗ. Ку культурӑсем пысӑк тухӑҫлӑ шутланаҫҫӗ. Ял ҫыннисемшӗн кӑна мар, пуриншӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ хыпар. Чӑваш Енре сыснасен Африка мурӗпе аптранӑ пирки карантин тесе пӗлтернӗччӗ. Ку эрнере ӑна пӑрахӑҫланӑ. Аса илтеретӗп, ҫурла уйӑхӗнче Пӑрачкав районӗнче чирлӗ сысна, каярахпа вара Улатӑр районӗнчи вӑрманта хир сыснин чир паллисем пуррине тупса палӑртнӑччӗ. Халӗ Йӗпреҫ тата Пӑрачкав районӗсем карантинран тухнӑ. Утӑ уйӑхӗн 25-мӗшӗччен инфекци чирне тупса палӑртнӑ вырӑна аш-какай тӗрӗслев витӗр тухмасӑр илсе кӗме юрамасть. Специалистсем хальлӗхе ҫынсенчен аш-какай туянма хушмаҫҫӗ. Африка чуми ан сарӑлтӑр тесе республикӑра лару-тӑрӑва тимлӗ сӑнаса тӑраҫҫӗ. Михаил Игнатьев хушӑвӗпе вируса сарас мар тесе тӗрлӗ йышӑну тунӑ. Вӗсене пурнӑҫлама ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Виҫӗ-тӑватӑ ҫул каялла ҫӗршывра универсаллӑ электрон карттисем пурнӑҫа кӗртме пуҫларӗҫ. Астӑвасса хӑшӗ-пӗри ӑна питех те хирӗҫ шавларӗ. Турра ӗненекенсем ӑна тӗнче пӗтессе ҫывхартнипех танлаштарчӗҫ. Ҫулсене пӳлсе лартма хӑтланакансем те тупӑнчӗҫ. Универсаллӑ картта илме ӗлкӗрнисем унпа чиперех усӑ кураҫҫӗ. Илме ӗлкӗрейменнисене вара малашне ӑна пама пӑрахӗҫ. Сӑлтавӗсене Чӑваш Республикин информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерствинче пӗлтерчӗҫ. Ҫак карттӑпа медицинӑн страхлакан полисӗ е пенсие страхлакан свидетельство вырӑнне усӑ курма, унсӑр пуҫне транспортпа ҫӳреме май пур. Усӑ курмалли вӑхӑт 5 ҫулпа танлашать. Ҫавӑнпа та карттӑна илнисем юрӑхсӑра тухиччен унпа усӑ курма хӑюллӑнах пултарӗҫ. Пур-и республикӑра 17 000 ытла ҫыннӑн пур вӑл. Анчах 15 пинӗ ҫав-ҫавах документсен хут тӗслӗхӗпе усӑ курнӑ. Хӑш-пӗр массӑллӑ информаци хатӗрӗ УЭК вырӑнне электронлӑ паспорт пулӗ тесе пӗлтерет. Ку хыпара ҫавра сӗтелте ҫирӗплетмерӗҫ. Электронлӑ универсаллӑ карттӑра пенси счечӗн страховани номерӗ пур. Тепӗр майлӑ СНИЛС теҫҫӗ ӑна. Кашни ҫынна ҫуралсанрах пенси счечӗн системинче регистраци туса свидетельствӑна паратпӑр. Ҫавӑнпах та электронлӑ универсаллӑ карттӑна пӑрахӑҫлани ҫынсене чӑрмантармасть. Пенси фончӗн свидетельствине ҫухатсассӑн кашни пирӗн пата пырса тӳрех свидетельствине илме пултарать. Федераци шайӗнче уйӑхсерен ҫӑмӑллӑх илсе тӑракансен пулӑшӑвӗ февралӗн пӗрремӗшӗнчен 5,4 процент ӳсет. Ҫак улшӑну республикӑра пурӑнакан 104 пин ҫынна пырса тивӗ. Пенси тытӑмӗнчи ҫак тата ытти улшӑнусене тӗплӗнрех пӗлес тесе Анастасия Алангина корреспондент Россия Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫипе Роза Кондратьевӑпа тӗл пулчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Правительстви экономикӑри йывӑр лару-тӑрӑва кура ҫӗршыври пенсионерсене пӗр хутчен 5000 тенкӗ пама йышӑннӑ. Укҫа-тенке Чӑваш Енре тӳлесе татнӑпа пӗрех. Унсӑр пуҫне кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен тивӗҫлӗ канури ӗҫлемен ҫынсен пенсине пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫепе танлаштарнӑ. Вӗсем сахалтан та 7720 тенкӗ илсе тӑрӗҫ. Патшалӑх службинче тӑрӑшакансен вара кӑҫалтан пенсие тухмалли вӑхӑчӗ ҫур ҫул ӳсет. Кам та пулин пӗрремӗш ҫур ҫулта малтанхи пек 55 ҫул е 60 ҫула ҫитнӗ пулсассӑн страховани пенсине ҫак ҫынсене иккӗмӗш ҫур ҫулта 55 ҫулта ултӑ уйӑхран арҫынсене 60 ҫулта ултӑ уйӑхран шутласа парӑпӑр. Патшалӑх службинче тӑракан е вырӑнти службӑра тӑракан арҫынсен 2026 ҫулта 65 ҫула ҫитнисем тивӗҫлӗ пулаҫҫӗ. Хӗрарӑмсем 2032 ҫулта 63 ҫула ҫитнисем тивӗҫлӗ пулаҫҫӗ. Нарӑс пуҫламӑшӗнчен страховани пенсийӗ 5,4% ӳсӗ. Организацисем пенси фондне тӳлекен пай ҫавӑн пекех 22% юлать. Кӑҫалтан ҫак пенсие илме сакӑр ҫул ӗҫ стажӗ 11,4 балл кирлӗ. Стаж е балл ҫитмесен пенсие каярах пама пултарӗҫ е социаллӑ пенси уйӑрса парӗҫ. В работе сам. Хаксем ҫулсерен ӳсеҫҫӗ пулин те коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн сахалрах тӳлеме май пур. Калӑпӑр, ҫӗнӗ технологисем хута ярса. Шупашкарти ҫырма ҫумӗнче урамра пурӑнакансем ҫак ҫӗнӗлӗхпе усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Вӗсемпе паллашас тесе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ятарласа ҫула тухрӗ. 1975 ҫулта тунӑ ҫуртра пурӑнакансем вӗри шыв пачах та курман теҫҫӗ. Вӑл лӗп ҫеҫ пулнӑ. Халӗ хваттерти шыв 60 градуса ҫитет. Кранран вӗри шыв юхтӑр, укҫа-тенкӗ ҫилпе вӗҫсе ан кайтӑр тесе Георгий Васиков хӑй тӑрӑшнӑ. Вӑл аслӑ шкул пӗтерсенех инженер пулса ӗҫленӗ. Тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн тӑкаксене шутланӑ та кӳршисене ятарлӑ хатӗр вырнаҫтарма сӗннӗ. Хӑшӗ-пӗри малтан иккӗленнӗ. Тӗшши ҫакӑнта. Сивӗ шыва оборудованире вырнаҫнӑ ятарлӑ пластинӑсем ӑшӑтаҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн хваттерсене вӗри шыв ҫитет. Ҫӗнӗ технологие ҫуртра пурӑнакансем пысӑк хак панӑ. Ҫапла майпа уйӑхсерен 600 тенке яхӑн перекетлеме май пур. Пӗтӗмӗшле юсав 725 пин тенке кайса ларнӑ. Ку йӑлтах тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн пуҫтарнӑ бюджетран. Электроэнерги, вӗри шыв, канализаци, хӑй хакӗ предприятисемшӗн пысӑкланса пынӑ пирки халӑха пурӑнма йывӑрланса пырать. Самый хакли ӑшӑ. Ҫавӑнпа эпир ӑшӑна сахаллатас терӗмӗр, ӑшӑна ӑшӑпа усӑ курассине. Шывпа та ӗнтӗ, канализаципе те. Если, например, вӗри шыв килет тӗк эпир пирӗн эпир сахалрах уже расход куратпӑр, канализацине те сахалрах каять. Георгий Васиков пек тӑрӑшуллӑ ҫынсем кашни ҫуртрах пур. Тӗп юсав фончӗн специалисчӗ. Специалисчӗсем вара энергие перекетлекен технологисемпе паллаштарма яланах хатӗр. Ҫуртра пурӑнакансен кӑмӑлӗ ҫеҫ пултӑр. Шупашкарта республика правительстви ҫурчӗ умӗнче ҫӑлав техники пуҫтарӑнчӗ. Инкек пултӑран мар. Чрезвычайлӑ лару-тӑру сиксе тухас пулсан мӗнле ӗҫ хатӗрӗсемпе усӑ курнине тата техника пахалӑхӗпе паллаштарчӗҫ кунта. Пушар сӳнтермелли машина, васкавлӑ пулӑшу техники тата ытти вак-тӗвек, анчах авари е ытти инкек вӑхӑтӗнче пурнӑҫа ҫӑлма май паракан хатӗрсем. Вӑл шутра кӗреҫе те, тимӗр касмалли пӑчкӑ та. Ҫак пурлӑх ҫӑлавҫӑсен ӗҫне ҫӑмӑллатать, инкеке лекнӗ ҫынсене хӑвӑртрах пулӑшма май парать. Иртнӗ ҫул Чӑваш Енре 900 ытла пушар пулнӑ, 300 ытла ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма май килнӗ. Халӗ вара этем пурнӑҫне мар, унӑн сывлӑхне тата чунне ҫӑласси ҫинчен. Чӗрчунсен витӗмӗпе ача-пӑча кӑмӑлне ҫавӑрма меллӗрех, теҫҫӗ тухтӑрсем. Унтан та ытла йытӑ-кушак е ытти янаварпа хутшӑнакан шӑпӑрлансен сывлӑхӗ хӑвӑртрах ҫирӗпленет иккен. Ку ӑслая медицинӑра зоотерапи теҫҫӗ. Ҫак меслетпе малашне Чӑваш Енре те анлӑрах усӑ курма пултарӗҫ, тесе ҫирӗплетет Мальвина Петрова корреспондент. Шур халатлӑ тухтӑрсем вырӑнне чӗлхесӗр чӗрчунсем. Лесная сказка санаторире сывалакансене кӑмӑл-туйӑма хӑпартма, пӗчченлӗхпе салхулӑхран хӑтӑлма ҫемҫе кӑмӑллӑ йытӑсем пулӑшаҫҫӗ. Акӑлчан патшисем хаваланӑ вӗшле йыттисене бигль теҫҫӗ. Кӑмӑлӗпе сапӑр, ҫапсан та, чӗпӗтсен те хаярланма пӗлмеҫҫӗ. Ҫакна шута илсех ачасемпе хутшӑнма вӗсене шанса панӑ. Лара-тӑра пӗлмен ачасене хӑйсене лӑпкӑрах тытма, шухӑш-кӑмӑлпа ҫирӗп пулма хӑнӑхтараҫҫӗ ҫак тӗлпулусем. Чарусӑрлӑхпа палӑрнӑ Максим Гололобов та юлашки вӑхӑтра вӗренӳре ӗлкӗрсе пыма пуҫлани куҫкӗрет теҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫакнашкал тӗслӗхсем сахал мар. Ҫур ҫул каялла пуҫланӑ зоотерапи хӑй тухӑҫлӑхне кӑтартать. Чӑваш Енре ӑна Питӗрти тухтӑрсенчен тӗслӗх илсе Нонна Дроздова пуҫарса янӑ. Помогает, во-первых, ребенку. Ачасене ӑна е кӑна тума ӳкӗте кӗртме ҫӑмӑл мар пулать тепӗр чух. Чӗрӗ чунсемпе ачасем вара пӗр-пӗрне сӑмахсӑрах ӑнланма пултараҫҫӗ. Пурнӑҫра ача мӗнрен те пулсан хӑранӑ пулсан чӗлхи ҫӑварӗ ҫыхланать иккен. Тытӑнчӑклӑ калаҫакан е хусканӑвӗсене тӗрӗс тӑвайман ачасемшӗн ҫакнашкал тӗлпулусем ҫав тери усӑллӑ. Ҫак ӑслайпа усӑ курас тӗллевлисене Шур халатсӑр янаварсем ҫулталӑк тӑршшӗпех хапӑл пулӗҫ. Ачасем техникӑпа ҫыхӑннӑ профессисене ытларах хӑнӑхчӑр тесе шкулсенче, хушма пӗлӳ организацийӗсенче робототехника, авиамодель тӑвас ушкӑнсем ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче Кванториум технопарк хута кайрӗ. Кунта шӑпӑрлансене мӗн пӗчӗкренех инженерсем, ӑсчахсем пулма вӗрентеҫҫӗ. Шкул ачисен аллинче роботсем те ташлаҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ хускану тунисӗр пуҫне боулинг выляма та пӗлеҫҫӗ. Ҫапла майпа ачасем конструкторсене пуҫтарма хӑнӑхаҫҫӗ. 10 ҫулти Максим Сивкин, сӑмахран, ультрасасӑллӑ датчик пуҫтарнӑ. Вӑл пулӑшнипе машинӑна парковкӑна ҫӑмӑллӑнах лартма май пулӗ. Автомашинӑпа стена хушшинче 40 сантиметр юлсан ҫутӑ диочӗсем ҫутӗҫ, ҫумра стена пулнине систерӗҫ. Хӑшӗ-пӗри кунта наукӑпа практика конференцине те хатӗрленет. Кирлӗ информацие вӗсем кӗнеке вуласа пӗлеҫҫӗ. Ҫырмари шапа юнӗпе тимӗр шапа юнӗ мӗнрен уйрӑлса тӑнине вара опытсем пӗлме пулӑшаҫҫӗ. Кванториум технопарка уҫма республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитрӗ. Чи кирли, ку е вӑл профессие тӑван килтен аякка каймасӑр вӗренме май пурри. Малашне ҫамрӑк хӑй ҫуралса ӳснӗ регион аталанӑвне тӳпе хывӗ. Алла илнӗ диплом та арча тӗпӗнче выртмӗ, хуҫишӗн усӑллӑ пулӗ. Уроксем вӗҫленсен ачасем пурте тенӗ пекех шкулти кружоксемпе секцисенче пӗлӗвне ӳстереҫҫӗ, сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Ку чӑнлӑхпа пӗр килет-ши? Хут тӑрӑх кӑна ҫапла мар-ши? Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем вырӑна ҫитсе тӗрӗслеме шутларӗҫ. Малтанах комисси Шупашкарти 39-мӗш шкула ҫул тытрӗ. Шкул директорӗ каланӑ тӑрӑх, пӗлӳ ҫуртӗнче пӗтӗмпе пилӗк спорт секцийӗ ӗҫлет. Унта 105 ача ҫӳрет. Вӗсенчен пӗр пайӗ чӑнласах спортзалта волейбола вылять. Тепӗр ача музыка уйрӑмӗнче ӑсталӑхне туптать. Шкулӗпе урӑх пӗр ача та ҫук. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева ҫак ҫитменлӗхпе ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Шкулта тӗрлӗ енлӗ кружоксем йӗркелеме сӗнчӗ вӑл. Хатяшевсен ячӗллӗ ача-пӑча музыка шкулӗнче вара кашни пӳлӗмренех юрӑ-кӗвӗ. Юрӑ-кӗвӗ илтӗнет. Ним тӗлӗнмелли те ҫук, кунта шӑпах музыка инструменчӗсемпе выляма вӗренеҫҫӗ-ҫке. Ачасем йышлӑ ҫӳренӗ пирки пурин валли вырӑн та ҫитмест иккен. Хула администрацийӗ уйӑрнӑ укҫапа ака уйӑхӗнче ҫӗнӗ классем хута кайӗҫ. 29-мӗш шкулта каҫхи вӑхӑта пӑхмасӑр ачасем йышлӑ. Ӑсталӑха спорт секцийӗсенче те, пултарулӑх енӗпе те аталантараҫҫӗ ҫамрӑксем. Унсӑр пуҫне шкулта шырав ушкӑнӗ ӗҫлет. Арҫын ачасемпе хӗрачасем тӑтӑшах асӑну вахтисене тухса ҫӳреҫҫӗ. Ачасен 70 проценчӗ шкулти е хулари кружоксене ҫӳрет. Пирӗн шкулта тӑхӑр тӗрлӗрен секцисем пур. Школ спортивной ходьбы, ҫултан утакансем нумай, туризмпа заниматься тӑвакансем спортивное ориентирование, хӗрачасем художественная гимнастика, арҫын ачасем гимнастика, настольный теннис аталаннӑ питӗ вӑйлӑ пирӗн, волейбол, хӗрачасен группин 20 ытла ҫыннисем питӗ нумайӑн ҫӳреҫ. Пушӑ вӑхӑтра ачасен пур енлӗ аталанма тӑрӑшмалла. Унсӑрӑн шӑпӑрлан усал йӑласемпе ҫыхӑнма пултарать. 29-мӗш шкул ку енӗпе тӗслӗх вырӑнӗнче, палӑртрӗҫ депутатсем. Кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗ Раҫҫейре студентсен кунӗ шутланать. Чӑваш патшалӑх университетӗнчи ҫамрӑксен ҫак кун студентсене хӳтӗлекен талисманпа паллаштарчӗҫ. Ульян ятлӑ тӑмана чӗппипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те туслашрӗ. Сесси вӗҫленнӗ хыҫҫӑн уяв тума вӑхӑт ҫитнӗ. Паян студентсемпе вӗрентекенсем аудиторире мар, спорт площадкинче тӗл пулчӗҫ. Ку тавлашура туслӑх ҫӗнтерчӗ. Яш-кӗрӗме савӑнтарма университетра халӗ талисман та пур. Ульян ятлӑ тӑмана университет ҫӑлтӑрӗ. Унпа кашниех хапӑл туса сӑн ӳкерет. Эпир конкурс ирттертӗмӗр. 20 ытла ӗҫ ярса пачӗҫ пирӗн студентсем. Ун хушшинче Упа, Араслан, пирӗн жюри ҫак тӑманана суйласа илчӗҫ. Малашне вара пирӗн халь ҫак кашни мероприятинче ҫак Ульян ятлӑ тӑмана хутшӑнать. Сессирен сессиччен студентсем хаваслӑ пурӑнаҫҫӗ. Ҫулсем ӗмӗрсем иртсен те ҫак каларӑш хӑй чӑнлӑхне ҫухатмасть. Халӗ студентсемшӗн хӗрӳ вӑхӑт вӗҫленнипе пӗрех ӗнтӗ. Паянхи студентсемпе вӗрентекенсем экзамена мӗнле хатӗрленеҫҫӗ? Пирӗн ӗҫтеш тата Чӑваш патшалӑх университетӗн студенчӗ Анастасия Аланкина тӗпчерӗ. Пӗрремӗш курссенче зачет кӗнекинче пилӗксем пулсан малалла вӑл сирӗн пулӑшуҫӑ пулса тӑрӗ. Ытти экзаменсенче те пилӗксем илме пулӑшӗ. Чӑнах та ҫапла-и ку? Айтӑр ыйтса пӗлер. Ну, шанап, конечно, но ҫавах вӗренес пулать. Пулӑшасси пулӑшать, но большинство хам ҫине шанас пулать. Зачетка ҫине ытлах пӑхмаҫҫӗ. Экзамена кӗртнӗ чухне зачеткӑна уҫмалла мар. Вот. Чтобы прям Оп, уҫан та халява. А тата билетсем тенӗ тунӑ чухне считалка считатӑпӑр. Тӗшмӗше ӗненни пулӑшать пулсан пит аван. Анчах чи шанчӑкли экзамена хатӗрленсе килни, палӑртаҫҫӗ ҫамрӑксем. Пӗрисем сесси вӑхӑтӗнче ҫӗр ҫывӑрмасӑр хатӗрленеҫҫӗ пулсан, теприсем ҫулталӑк тӑршшӗпех алӑран кӗнеке ямаҫҫӗ е, тӗрӗсрех каласан, интернетран тухмаҫҫӗ. Эпир бизнес-коммуникаци дисциплинӑпа экзамен тытрӑмӑр. 5 паллӑ илтӗм. Питӗ савӑнатӑп уншӑн. Эп экзамен, мӗнле эпир экзамена хатӗрленетпӗр-ха? Ӗнтӗ эпир хамӑрӑн ушкӑнпа хӗрсемпе ыйтусем пайлатпӑр. Кайран вӗсем ҫине хуравсем шыратпӑр. Нимле йӑлана та эп ӗненместӗп. Хам ҫине шанатӑп яланах. Алӑран кӗнеке яманнисем вара паян хӑйсем студентсене пӗлӳ параҫҫӗ. Вӗрентекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсен вӑхӑтӗнче сессире вулавӑшра черет те йӗркеленнӗ. Эпир ҫавӑн пек конспект тӑватпӑрччӗ те кайран ҫырнӑ япаласене символла кӑтартатпӑрччӗ. Вара экзамена хатӗрленӗ чухне ҫав символсене пӑхса чӑн та мӗн ҫырни питӗ лайӑх пуҫа аса килетчӗ. Экзаменсене эпӗ тӗпрен илсессӗн питӗ лайӑх хатӗрленме тӑрӑшнӑ яланах, мӗншӗн маншӑн экзамена мӗн те пулсан пӗлмесӗр каясси ун пекки пулма пултарайман пирӗн вӑхӑтра. Пӗр йӑла вара ҫулсем иртсен те улшӑнмасть. Студентсем чи малтанах вӗрентекен тыткаларӑшне пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫирӗп ыйтать-и, лекцисене вулани ҫеҫ ҫителӗклӗ-и е хушма литературӑсӑр май килмест. Кирек мӗнле пулсан та зачет кӗнекинчи пилӗксене шаннипе ҫеҫ малалла каяймӑн. Хальхи студентсемшӗн пӗтӗм алӑк уҫӑ. Хастарлӑх ҫеҫ пултӑр. Шупашкарти апатлану технологийӗн тата коммерци техникумӗн студенчӗсем Францире практика тухнӑ. Унта вӗсем мӗне вӗреннине тата малашлӑхри тӗллевсем ҫинчен Дина Кустова аван пӗлет. Ҫак ҫӗршывра круассанпа багет тата тутлӑ яшкасемпе салатсем ҫиме кӑмӑллаҫҫӗ. Шапа урисене вӗсем деликатес вырӑнне пӗҫереҫҫӗ. Кашниех ӑнланчӗ те пуль еплерех ҫӗршыв ҫинчен сӑмах пынине. Паллах, Франци. Унта пулса курнӑ Чӑваш Ен студенчӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, эпир апата вӑй-хӑват илмешкӗн ҫиетпӗр пулсан, Франци ҫыннисем ӑна хоббипе, искусствӑпа тата йӑпанчӑкпа танлаштараҫҫӗ. Техникумра вӗренекен тӑватӑ студент тата вӗренсе пӗтернӗ икӗ ҫамрӑк Мишлен категорине илнӗ ресторанта ӗҫлесе курнӑ. Вӗсенчен пӗри Алексей Максимов. Вӑл ют ҫӗршывра пурӑнакансем апата тутлӑхлӑ хутӑшсем ярса техӗмлӗрех тума пӗлеҫҫӗ тет. Какай вара юнлӑрах пулсан чаплӑ шутланать. Халӗ каччӑ Шупашкарта та Мишлен ҫӑлтӑрне тивӗҫлӗ ресторан уҫма ӗмӗтленет. Алексей повар вӑрттӑнлӑхӗсене пӗлесшӗн тӑрӑшнӑ пулсан Никита Анисимов вара официант ӗҫне тӗпченӗ. Виҫҫӗмӗш курс студенчӗ француз чӗлхине ҫур ҫул хушшинче вӗреннӗ. Ҫавӑнпа та ют ҫӗршыври ресторанта пыран килекенсенчен хӑех саккас илме тӑрӑшнӑ. Кӑҫал та вӑл практикӑна Францине кайма ӗмӗтленет. Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ, ӳстерсе ӑс-хал мулне, кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ чӑвашсен кунне-ҫулне. Тинкеретпӗр малалла, кайрине те халь куратпӑр. Манӑн шухӑшӑмпала эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитрӗ. Ун пултарулӑхне сума сӑвакансем сӑвӑҫ ҫуралса ӳснӗ, вӗреннӗ, ӗҫленӗ вырӑнсене ҫитсе унӑн кун-ҫулне аса илеҫҫӗ. Чӑвашсен мухтавлӑ ывӑлне пуҫ таякансем ун йӗркисене тӗнчипех шӑрантараҫҫӗ. Пӗчӗк чӑвашсен чӗрисенче пичетленсе юлнӑ пурте паллакан сӑмахсен авторӗ Петӗр Хусанкай. Ку йӑнӑш мар. Юратнӑ Атнер ывӑлне халалланӑ вӗсене. 63 ҫул пуҫтарнӑ пурнӑҫне паян ҫӗнӗрен тишкернӗ май ӑнланатӑн. Пирӗн ҫӑлтӑр, тӳпере. Халӑхсен туслӑх кӗперне хывнӑ чӑваш ҫыравҫине Шекспир, Грибоедов, Шевченко, Чехов, Райнис, Маяковский ретне хӑюллӑнах кӗртме пулать. Урӑх халӑх чӗлхинчен куҫарнӑ ӗҫӗсене шутласа ҫитерме те ҫук. Ун тивлечӗпе Пушкинӑн Евгений Онегинӗ те чӑвашла янӑрать. Кӗрсессӗнех сана палларӑм, Иментӗм, хыпӑнтӑм кӑваррӑн, Пуҫҫавӑ терӗм ӑшӑмра. Чӑваш элчин хайлавӗсем 57 чӗлхепе сарӑлнӑ тӗнчене. Мускав, Донбасс тата Кавказ поэтӑн ҫулҫӳревӗн чи паллӑ вырӑнӗсем. Вӑл Пушкин пекех вӗҫӗ-хӗрсӗр Раҫҫей анлӑшне халӑх тиевне пӑрахмасӑр сукмакланӑ. Вӑл ҫӑлтӑр, анчах ӑна пурлӑ-ҫуклӑ пурнӑҫ хӑваланине сахалӑшӗ пӗлет. Ҫав вӑхӑтрах чун выҫҫине кантарас тесе пурнӑҫланӑ хӑй тивӗҫне вӑл. Шутласа пӑхан та 23 25, 25-мӗш ҫулта ӑна никампа та танлаштарма ҫук пирӗн поэзире. Ну, Ҫеҫпӗл уйрӑлса кайнӑ пулнӑ пурнӑҫран вилнӗ. Ҫав миссине вӑл питӗ лайӑх ӑнланса илнӗ. Чӑваш поэзинче унӑн ячӗ ылтӑн саспаллисемпе ҫырӑнса юлнӑ. Петӗр Хусанкай ҫуралнӑранпа 110, 210, унтан та ытла вӑхӑт иртсен те вӑл туса хӑварнӑ пархатарлӑ ӗҫсене нимӗнле ахӑрсамана тусанӗ те витеймест. Вӑл чӗрӗ, ӑна астӑваҫҫӗ Чӑваш Енре кӑна мар. Хальхи Тутарстан сӑпкинче те Хусанкай ярӑнса ӳснӗ Сиктермере. Чӑваш Пӑлхарӑн еткерӗ кӳршӗри тутарсен ҫӗрӗ ҫинче. Кунтанах тухнӑ чӑвашсен культура министрӗ Константин Яковлев, чӑвашсен шӑпчӑкӗ Людмила Семенова. Ятлӑ-шывлӑ ентешне сума суса вӗсем Хусанкай ячӗллӗ музейре пуҫтарӑнчӗҫ. Эп пӑртак чӑваш ятне ҫӗклесшӗн текен йӗркесем ахаль шӑранман ун чӗринчен. Вӗренес, пӗлсен ыттисене ҫӗклес туртӑм пилӗк-ултӑ ҫултах тӗвӗленнӗ. Ӑна пӗчӗк тесе шкула илмен. Ӑс пухса ҫынна тухмашкӑн ӗмӗтлентӗм ачаран. Пӗр ура пусси та маншӑн ҫӑмӑл марччӗ ку таран. Каярах вӑл Хусанти чӑваш педагогика техникумне те ҫитет. Ирӗке хӑнӑхнӑ кӑйкӑра выҫлӑхпа репресси, тӗрме читлӗхӗ, вӑрҫӑ вирчӗ ҫапса ӳкереймен. Тӳрӗ кӑмӑллӑ, халӑхпа пӗр чӗлхеллӗ пулнӑран ӑна депутат тивӗҫӗсене те шанса панӑ. Унпа пӗрлех эпир сирӗнпе, тӑвансем, ӳссе пыратпӑр, ҫитӗнсе пыратпӑр, ватӑлса пыратпӑр. Паянхи кун вот пирӗншӗн питӗ савӑнӑҫлӑ. Петр Петровичӑн ячӗ, илемлӗхӗ тата та ҫӳле шая ҫӗкленсе пырать. Ҫӗкленсе пырать юратнӑ мӑшӑрӗн тивлечӗпе. СССРӑн халӑх артисчӗ Вера Кузьмина 93 ҫултан каҫсан та Хусанкай шанса хӑварнӑ тилхепине ҫирӗп тытать. Саманисем сакӑр тӗслӗ-ҫке, саламатсем виҫӗмӗшле-ҫке. Пӗри кӑна пире ҫапӑнсан, ай-уй, виҫҫӗшӗ пек лекет-ҫке. Самана варкӑшӗпе тайӑлман кӗреш юман вӑл, Петӗр Хусанкай. Ун хунавӗсем те тӗрекленсе пархатарлӑ чӑваш ҫӗрӗ ҫине йӗкел пӑрахма ӗлкӗрнӗ. Ҫавӑнпа та ун сасси вилӗмсӗр янрать. Ҫак кунччен упраннӑ халӑх мӑшкӑлланмӗ паянтан. Хӑйшӗн хӑй парне те палӑк, пуринпе те вӑл пӗртан. Пӗтӗм пурнӑҫ терчӗпе ҫӗр ҫыртса тупа тӑватпӑр. Шӑрӑх, сивӗ е йӗпе эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Канмалли кунсене ҫемҫе тӳшек ҫинче выртса ирттернипе никама та усӑ тӑваймӑн. Йӗлтӗр йӗрӗ ҫине е пӑр лапамне тухса ярӑнсан вара ӳт-кӗлетке те сывлӑхлӑ пулать, чун хастарлӑхӗ те вӑйланать. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансене Олимп вӑййисене хатӗрленмелли центрта хапӑлларӗҫ. Манӑн ӗҫтеш Мальвина Петрова та йӗлтӗр сырчӗ. Лидер упал, лидер упал. Пӗчӗк пулсан та ашшӗ-амӑшӗнчен кая мар хастар, тӳсӗмлӗ вӗсем. Пусмассерен хӑвӑртлӑха ӳстерсе малалла талпӑнаҫҫӗ. Мала тухассишӗн те мар, пӗлтӗрхи кӑтартӑва ҫӗнетессишӗн теҫҫӗ вӗсем. Ача пӗрремӗш киле мар, тӑваттӑмӗш килчӗ ача. Виҫҫӗмӗш. Виҫҫӗмӗш килнӗ. Йӗпреҫе инҫе ҫула кӗскетсе ҫитнӗ Ефремовсен ҫемйи кӑҫал пӗрремӗш пулчӗ. Ҫӗнтерӗвӗн вӑрттӑнлӑхӗ ҫав тери ансат. Атсам шкултан килсе ӗнтӗ пурте пӗрле ҫемйипе йӗлтӗр ҫине тӑратпӑр. Йӗлтӗрпе чупатпӑр. Хамӑр пата трасса пур. Трассине хамӑрах тӑватпӑр та, хамӑрах таптатпӑр. Вӗсемшӗн спорт юрӑ-кӗвӗ пекех сӑмахсӑр ӑнланма, пӗр-пӗрин шухӑш-кӑмӑлне тавҫӑрма май парать. Тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсене пӗр чӑмӑра пуҫтарать. Паянхи кун пӗтӗм ҫемьепе йӗлтӗр ҫине тӑтӑмӑр эпир. Мӑнуксемпе, ачасемпе, юратнӑ супругӑпа питӗ илемлӗ кун, савӑнӑҫлӑ кун паян. Пӗрремӗш хут вот ман мӑнуксем паян йӗлтӗр ҫине. Ӑмӑртӑва тӗрлӗ шайри тӳре-шара сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакан вун-вун ҫемье хутшӑнчӗ. Старта тухакансенчен кашниех ватти те, вӗтти те палӑртнӑ ҫаврӑма ҫӑмӑллӑнах парӑнтарчӗ. Сывӑ та вӑйлӑ пулни паян сумлӑ. Наци телевиденийӗ те сире ҫирӗп сывлӑх сунать. Канмалли кунсене ҫан-ҫурӑмшӑн та, чуншӑн та усӑллӑ ирттермелле пултӑр. Тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр, чипер юлӑр.